Хусан ханстве тусан 1438 хӗрхӗрмӗш ҫулсенче ӗмӗрте вунулттӑмӗш пӗрмӗш ҫур ӗмӗрӗнче Шупашкар, кунта чӑвашсем те Хусан ханствине кӗнӗ. Вот 1469 ҫулта Чулхуларан тухнӑ вырӑс ҫарӗ Иван Руна воевода полководец ертсе пынипе Хусана хирӗҫ ҫапӑҫма шывпа значит, флотилипе те тата утлӑ ҫар полкӗсемпе Хусана хирӗҫ кайнӑ чухне вӗсем Чулхуларан тухсан малтан Рознежи мӑнастырӗ кайран пулнӑ вырӑссен салинче 100 каҫнӑ, иккӗмӗш хут Шупашкар хулинче 100 каҫнӑ. 100 каҫнӑ пирки вырӑс летописӗнче ҫырнӑ. Вӑл уже самай пысӑк хулах пулнӑ 1469 ҫулта. Атӑл сылӑмӗнче пурӑнакан чӑвашсем 1551 ҫулта хӑйсен ирӗкӗпе Сӗве хулине тунӑ хыҫҫӑн Сӗве хулине тунӑ ҫӗрте Шаф Али хан патне тата вырӑс воеводисем патне пырса пире чӑвашсен турханӗсем, ҫӗрпӳвӗсем, вунпӳвӗсем тата халӑх ял пуҫлӑхӗсем пысӑк ушкӑнпа пырса хӑйсене вырӑс патшалӑхне йышӑнма ыйтнӑ. Шахалӗпе воевсем согласен. Эпир сире хамӑрах йышӑнма пултараймастпӑр. Эсир Мускава Иван ӗмпӳ Иван патшу патне кайса ҫыру, ыйту парӑр, тӑратӑр, калаҫса илтӗр. Вӑл сире йышӑнать. Тукай ертсе пынипе делегаци чӑвашсемпе ҫамрӑксем каяҫҫӗ. Ҫамрӑксен пуҫлӑхӗ кунта Акпарс пулнӑ. Ун пирки те пит нумай халапсем калаҫҫӗ халь. Тукай пирки Сары, Сари паттӑр пулнӑ. Вырӑс патшалӑхне кӗме ҫӳрекенни тоже. Так те. Иван патша вӗсене хут жалованные грамоты теҫҫӗ вырӑсла. Пилленӗ хут парать. Ылтӑн пичет пусса, ылтӑнтан тунӑ пичет ҫыхса янӑ ҫав ӗлӗкхи пергаментсене ҫырнӑ хутсене, грамотсене. Ылтӑн пичетлӗ хутсем ытти халӑхсемпе, ытти патшалӑхсемпе тунӑ акт тенӗ, акцие анчах ҫыхса янӑ. Вӑл хут тӑрӑх хучӗ тупранса юлман, чӑвашсем ӑна упрама тесе ҫӗр айне пытарса хунӑ пулать те ҫухат теҫҫӗ, халапсем ҫӳреҫҫӗ. Хутӑн мӗн ҫырнине вырӑс летописӗнче Никон летописӗ ҫырса хӑварнӑ. Вӑл хут тӑрӑх чӑвашсене пурне те хӑйсен ҫӗрсене хӑйсене хӑвармалла тенӗ. Дворянсене, помещиксене памалла мар тесе ҫырнӑ пулнӑ. Патшалӑх ҫыннисем, патшалӑх тарҫисем чӑвашсем пулса вӑрҫӑ ҫар ҫыннисем, чӑвашсем, ҫармӑс, туҫи ҫармӑссем вӑрҫӑ ҫар ҫыннисемех туса юлаҫҫӗ. Ясак тӳленӗ чӑвашсем, ясак тӳлекен ҫынсем пулса юлаҫҫӗ тенӗ. Та хӑйсен ирӗкӗпе кӗнӗ шута илсе чӑвашсемпе туҫи ҫармӑссене ясакран 3 ҫул хушши хӑтарап тесе ҫырнӑ Иван патша. Ун хыҫҫӑн кунта. Ҫав чӑваш тата туҫи ҫармӑссем пурӑнакан ҫӗрсенче ҫынсене пурне те ҫырса илнӗ, вырӑсла перепись тӑваҫҫӗ пур ҫӗрне те. Тата ун хыҫҫӑн кашни ҫын хут ҫинче хӑйсен паллисене, тамка тенӗ вӗсене, паллӑ туса присяга панӑ. Эпир хамӑр ирӗкпе, ирӗкпе вырӑс патшалӑхне ӗмӗрлӗхех кӗтӗмӗр тесе хутсене ал пусса кашни ҫын, ну, арҫынсене чухне ал пустарнӑ, пурне те ҫамрӑксене те, ҫитӗннӗ ҫынсене. Пинте 552 ҫултах Шупашкарта чӑвашсен ҫурчӗсенче икӗ вырӑс полкӗ вырнаҫса тӑнӑ. Хула тума пинте 555 ҫултах пуҫланӑ та вӑл вӑхӑтра Шупашкарта вырӑссен тӑватӑ полкӗ тӑнӑ. Гурий архиепископа Хусан епархине тунӑ хыҫҫӑн ӑна янӑ чухне вӑл Кремль ӑҫта пуласси тата Веденский чиркӳ, Веденский собор тенӗ ӑҫта пуласси паллӑ туса хулара пурӑнакан вырӑс ҫар ҫыннисене тата чӑваш ҫар ҫыннисене, чӑваш халӑхне ясак тӳлекен халӑха Владимир Тур амӑшӗн иконне пиллесе парса хӑварнӑ икон тепӗр енче пӗтӗм хула халӑхне, кунта пурӑнакан халӑха парса хӑварать тесе ҫырнӑ. Шупашкар Кремле лартаччен кунта чӑвашсем пулни вӑл пинте 469 ҫулхи летопиҫре анчах мар. Кунта Кремль тунӑ чухне те паллӑ пулнӑ. Кремль тума вырӑс салтакӗсем пуҫне чӑваш ҫар ҫыннисем те, чӑваш хресчен ясак ҫыннисем те пулӑшнӑ та юлашки ялсен, ҫывӑх ялсенчен чӑвашсем Кремль тума пулӑшнӑ. А чӑвашсене Кремль туса лартсан ясак чӑвашсене хуларан 15 ҫухрӑмра хӗвелтухӑҫнелле Шупашкар ялне куҫарнӑ. Шупашкар ялне ҫаплах панӑ. Шупашкар ялӗ кайран тӑватӑ яла уйрӑлнӑ. Шупашкаркасси халь те пур ҫав Шупашкар ял вырӑнӗнче. Шупашкарта касси ялӗ, Шарпаш ялӗ, Варпуҫ ялӗ тата Малти Ункӑпуҫ ялӗсем ҫав Шупашкар ялӗнчен, Шупашкар пурӑнакан чӑвашсен ялӗнчен пайланса тӑватӑ ял пулса кайнӑ. Вун улттӑмӗш ҫулхи документсенче, 17-мӗш ҫулхи документсенче ял пайланса кайиччен ялӗ Шупашкар ялӗ, Шепашкар ялӗ тесех ҫырнӑ. Халапсенче те ҫаплах ҫырнӑ. Мар академик Шупашкар хулине чӑвашсем лартнӑ тесе Шупаш тени те вӑл вӑхӑтра чӑваш тенинех пӗлтерет тесе ҫырнӑ. Тата вӑл ку археологи палӑкӗсем пулман пулин те Шупашкара Сӑвар хулинчен куҫса килнӗ тесе вӑл вӑтӑрмӗш ҫулсенчех ҫырнӑ. Эп хам статьясенче кӗнекере те вӑл ҫыннине ҫырса кӑтартап. Ну вот ку таранччен те Шупашкар хула пухӑвӗ, городское собрание теҫҫӗ, унта депутатсем 2008 ҫулта пухӑнса Николай Васильевич Федоров президент ертсе пынипе лару ирттерчӗҫ. Да, эпӗ те институт директорӗ Валерий Сергеевич Григорьев та, археологсем Борис Васильевич Каховский, Евгений Петрович Михайлов та тухса каларӗҫ. Депутатсем ыйтусем пачӗҫ. Пире мӗн лекет унта, мӗнле усӑ пулать Шупашкара 1237 ҫулччен пулать тесе, вӗсене укҫа кирлӗ, парне кирлӗ тесе шутлаҫҫӗ. Анчах ыйтаҫҫӗ, Николай Васильевич президент вӗсене каларӗ, укҫашӑн мар эпир, пуяшӑн татах тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем, депутатсем. Тӗрӗслӗхе анчах палӑртасшӑн Шупашкарти ҫав пулнине пӗлсе йышӑнас тесе. Анчах депутатсем хирӗҫех каламарӗҫ, а хӑй Николай Васильевича тӑтах тӗпчесе ӗнентерӗр-ха пире Шупашкар 1237 ҫулта пуҫланса кайнисенчен тесе каларӗ те йышӑнмарӗҫ. Мускаври Раҫҫей патшалӑх музейӗ, вырӑсла Государственный исторический музей России теҫҫӗ ӑна халь. Ӑслӑлӑх совечӗ эпир ыйтнипе унта Шупашкарта Пӑлхар патшалӑх хулисене Ылтӑн Орда хулисене чӗпсе вӗреннӗ археолог, историк наукӑсен докторӗ Вадим Леонидович Егоров вӑл города Золотой яллӑ кӗнекене ҫырса кӑларнӑ. Унта ун чухне вӑл 13-мӗш вӗҫӗнче тесе Каховский Краснов ҫырнӑ пек ҫырнӑччӗ. Кайран вӑл та Шупашкар хули 13-мӗш ӗмӗр пуҫламӑшӗнче пулса кайнӑ тесе калама та ҫырма та пуҫларӗ. Ӑслӑлӑх совечӗ вӑл унта ӑслӑлӑх директорӑн ӑслӑлӑх енӗпе ӗҫлекен ҫумӗ пулса ӗҫлет Вадим Леонидович Егоров. Ученый совет йышӑнӑвӗ пире ҫырса ячӗҫ. Шупашкар хули 13-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчех хула пулса кайнӑ Шупашкарти халӑх пурӑнакан вырӑн тесе ҫырса ячӗҫ. Ун хыҫҫӑн халӑх пухӑвӗн ларӑвне ирттернӗ хыҫҫӑн Николай Васильевич патне ҫыру та ҫырса патӑм, пӗтӗм документсем мӗн кӑтартнине тӗплӗн ҫырса кӑтартрӑм, 14 страницӑпа. Хаҫатра Советский чӑваш хаҫатра та, Ульяновск хаҫатра пысӑк статья ҫырса кӑтартрӑм. Эпир ӗнтӗ тӗпчевҫӗсем Шупашкар хули 1237 ҫулта хула пулса кайнине тӗрӗссӗн кӑтартнӑ, пӗлтернӗ тесе ҫырнӑ пирӗнтен килмест. Республика администрацийӗ, Шупашкар хула администрацийӗ вӗсем ҫав датӑна йышӑнассинче тесе ҫырнӑччӗ. Халь те пирӗн халӑх Шупашкар ҫыннисем нумайӑшӗ ҫак уже тӗрӗссӗн кӑтартнӑ датӑна йышӑнма ыйтаҫҫӗ, йышӑнма сӗнеҫҫӗ.